Buenas tardes, profe. Mi nombre es Kelly Ávila del curso 902. El día de hoy le voy a presentar la reseña del libro El curioso incidente de un perro a medianoche. Bueno, pues la historia trata de que un perro fue asesinado y un chico de 15 años llamado Christopher se da cuenta de que el perro está muerto y lo carga en sus brazos. Y llega la dueña del perro e inculpa a Christopher de que él fue el que lo asesinó. Llega la policía, le hacen un cuestionario, el cual ya se siente muy incómodo y deja de responderlo y se bota en el pasto. Y pues el policía lo toma del brazo y Christopher se pone furioso porque lo agarró del brazo y golpea al policía, el cual el policía lo lleva a la comisaría y ahí le quitan todas sus pertenencias para dejarlo en la cárcel. Antes de meterlo ahí le preguntan sobre su familia. Está el papá, la mamá que ya está fallecida, el tío paterno y la abuela. El tío es lejano, así que pues no se puede. Y la abuela está enferma de la cabeza. Entonces piden el número del papá, los dos números, el de casa y el de teléfono móvil. Cuando lo encierran, él se pone a pensar en cómo podría escapar, ya que pues le quitaron todos sus objetos y pertenencias. Bueno, llaman al papá y el papá llega y empiezan a hablar con el papá y le vuelven a formular un interrogatorio a Christopher, el cual, por decir la verdad, lo dejan salir. De camino a la casa habla Christopher con el padre y pues Christopher empieza a hablar sobre lo que le pasó al perrito. El perrito se llama Winston. El papá se pone bravo porque no le cambia de tema, sino solo quiere hablar del perro. Y pues bueno, cuando llegan a la casa ya han hablado y eso. Y pues después a Christopher se le vino un recuerdo de su madre cuando falleció un día que él llegó del colegio y no había nadie en casa para abrirle la puerta. Entonces agarra la llave que tienen escondida en una matera y bueno, entra y no ve a su madre, piensa que se fue a hacer una vuelta o algo así. Y pues bueno, llega el padre, la pregunta y no está, así que el padre tuvo que irse y no sabía cuánto se demoró. Pasaron 2 horas y llega el padre con la mala noticia de que la madre está enferma, así que él le hace una pequeña tarjeta que dice recupérate pronto. Ya después de varios días llegan con la noticia de que mi madre ha fallecido y ese fue el recuerdo que tiene él de su madre. Ellos no fueron a visitar a la mamá al hospital porque el papá dijo que había que darle un tiempo para que se recupere y pues eso fue lo que pasó. Ya después Christopher está yendo al colegio y resulta que cuando pasan 3 carros rojos seguidos es un buen día y pues un maestro de él le pregunta que por qué piensa eso y pues ahí fue cuando se le vino a la mente de lo de como es un buen día, podía crear un relato de lo que había sucedido con el perro y pues lo que le ha estado pasando a él. A continuación va a resolver una serie de preguntas como ¿qué pasó? Pues el perro Winston lo asesinaron e inculparon a Christopher del asesinato. ¿Qué aprendí un poco más sobre la vida de Christopher y cómo fue inculpado por el asesinato del perro. ¿Qué sentí? Pues sentí empatía por
Christopher y de cómo fue inculpado por haber hecho algo que no hizo. Que propongo, pues la historia me llamó bastante la atención, me pareció muy chévere. Pues yo le propondría que haya un poco más de justicia, sobre todo con Christopher. Y bueno, profe, ha sido mi reseña. Espero que le haya gustado y muchas gracias.